Европера нохчий мухӀажирш бен хир бац коронавирус яржарца шатайпа ниӀмат карийна. ТховкӀело ца еллехь, цкъачунна сацийна депортаци яр. Карантин чекхъяьлла, кеманаш лела дуьйладелча, йолор ю керла депорташ, экстрадицеш. Кавказ.Реалии корреспондента хиттира Европерчу мухӀажиршка, стенна къаьстина уьш шайн даймахках, хӀун зе хуьлу царна Оьрсийчу дӀахьовсийча. Эдилова Зарема Германехь ю. Цуьнан жоп иштта ду: «Со сайн берийн кхерамзаллин дуьхьа араяьлла махкара. Сан кхо кӀант ву. Церан деца тхо дӀасакъаьстича, Ӏадато ма-бохху, цуьнца дисира бераш. Суна уьш гойтуш а дацара. Царна дестечо еттара, арахь буьйсанаш йохуьйтура. Я полици а, я кхела а суна дан гӀо дацара. Цара дӀаоьцура соьгара аьрзнаш, амма ца лоцура сан агӀо. Цкъа сан аьтто белира дестечо сан воккхах волчу кӀентан дегӀа тӀе хӀиттийна аьрзнаш социал машанашкахь дӀагайта. И суьрташ гича, цхьана адвокато зудчо гӀо дира суна кхо кӀант дегара схьаваккха. Кхелан сацамах пусар а ца дора марзахоша. Кхерамаш туьйсура, шаьш соьгара бераш дӀадуьгур ду бохуш. Иштта хетара со, суна бен башха хаа дац, тхаьш стенгахь дехар ду, цхьаьна хилчхьана». Витаев Салам ву Германехь. Цо иштта боху: «Террор вовшахкхетараллехь хиларна, Шемарчу тӀемалошна ахчанаш хьийсорна, цига хьовсо нах кечбарна, со бехке ван хӀоьттира Оьрсийчоь. Цунах гӀуллакх ца хилира. Ас цхьа а ца кхайкхинера Шема, я ахчанаш а ца кхайкхийтинера. Цхьана кегийрхошка етташ дайтинера суна дуьхьал тоьшалла. Аьттехьа а йиш яц сан Нохчийчу юхаваха. Мел дикачу адвокате а ваккхалур вац со цигарчу кхерамна кӀелхьара». Витаевс, ишттанаш дукха а бац, лечкъа ца еш йоккху шен цӀе ма-ярра. Стохка Германи реза ца хилира, Оьрсийчоьне ла а доьгӀна, цунна цига экстрадици ян. Швецехь веха Анзор, цуьнан къамел. Ден а, ненан а лаамца веара со Европе деша, амма дешар дерза дойла ца хилира. Ас тховкӀело йийхира кхузахь. Ӏедална критика йина аьлла, сан гергарчу шина стагана гӀело йина цӀахь, аьлла Ӏедалхоша, шаьш церан гергарнаш хьийзор бу. Европехь суна цкъачунна тховкӀело ца елла, даймахка дӀаваха воллура со, амма дахар сецна лаьтта цӀахь. Хьайга гӀо аьлча, деа шарахь цкъа харжамашка а воьду хьо, кепекаш яха балха а лела, Инстаграм а йоьшу, маьӀна дацарна цхьана а хӀумане са а ца туьйсу ахь цигахь. Мицаев Дукхаваха Францехь ву. Цига вахар цуьнан бахьана иштта ду. Масхадов эскарна герз латторна Оьрсийчохь набахти текхира ас 10 шарахь сов. ЦӀа веача, машенаш юхку бизнес йолийра ас. Юха базарахь котамаш йохка волавелира, амма полици яра йиллина со тергал веш. Кест-кеста цо зуьйра со. Со маьрша ваха гӀертара, сайн напха а доккхуш, бизнес а шоръеш, амма полисхошна тӀера духура, маж бахьанехь хьийзо ваьккхира со. 2016-чу шарахь масийттаза полице вигира, цхьа онда йиттира суна. Сан тайпана хьалханча веача бен дӀа а ца хийцира. ТӀерачу сайн духарца къона чкъор экстремизмалле ийзор дац аьлла дош даьккхира соьгара. Цигахь йохийтира соьга джинсаш, футбол коч, амма маж сайн ас ца хьаяйтира. ТӀаккха дӀахийцира со. Оццу дийнахь цӀерпошта а хиъна, дӀавахара со даймахкара. ХӀинца дуьне даьккхина лелаш ву, елла мухӀажир статус йоцуш. Апти Австрера ву. Со тӀехьийза йоӀ кадыровхочуьнга маре луш яра. Вовшийн къайлаха там-мах бира, делира махкара, кхерамаш тийсира дуккха а. Сан гергарнаш хӀинца а бац паргӀат баха буьтуш, со цӀа валаве бохуш. Со цецвер вац цара сайна дуьхьал цхьа бехктакхам баьккхича а. Амма ас сагатдийриг кхин ду. Кху Европехь нохчашна юкъахь уьйр яцара. Маьрша Ичкери шеко йоццуш меттахӀуттур ю, боху цхьаболчара. Кхечеран хӀуманна а бала бац. КхоалгӀачара хьо я бусалба а, я нохчо а ца лору, ахь дин шаьш санна кхетош дацахь. Кегийрхой цхьа дакъа радикалаш бу, Шема ишттанаш ца бахийта гӀиртира со. Уьш схьабало тӀаьхьавахана а лийлира. Ас сайна мел хуург дуьйцу цаьрга. Уьш цхьацца халифатех Ӏехалуш ца лало, цхьа а маьӀна дац малхбалерчу гӀурта юкъа гӀерта. Шаьш оццул суьпа делахь, деша, лоьраш хила, цомгушчарна маьхаза дарба латтаде. Иза гӀоле ду цига тӀаме доьлхучул, цхьана киса а дуьзна, лечул. Бакъо ларъечу «Гражданское содействие» комитетан куьйгалхочо Ганнушкина Светланас дийцира Кавказ.Реалии корреспонденте нохчийн мухӀажирийн кхолламех лаьцна. ТӀаьххьара шерашкахь алсамдаьлла уьш Европера депортаца дӀахьийсор, боху цо. Малхбузенна оьшуш яц вайн проблемаш. Вай кхузара хьал дикачу агӀор хийцалуш дацар новкъа ду вайна а, царна а, амма цунах теша ца лаьа Европехь. Оьрсийчохь паргӀато ю, ткъа Нохчийчохь низам аьлла хета царна. Нохчийчуьра дика хаамаш бен ца лаьа хаза. Цхьаболу хаамаш ган а ца го. МухӀажиршна тӀехьерчабо тайп-тайпана бехкаш. Ткъа Оьрсийчоьно аьттехьа а ца дуьту ша и нах политик бахьанехь хьийзабан бохург, дуьйцу Ганнушкинас. Бакъоларъярхочо бахарехь, нохчашна дуьхьал айдо низамехь йоцу гӀеран кхолларх, террор тохарш кечдарх долу бехктакхаман гӀуллакхаш. Цхьана тобанан декъахь машен ян дина аьлла, 6 шарахь набахте текхна Нохчийчохь цхьамма. Мукъаваьлча, тховкӀело ехна цо дозанал арахь, амма Оьрсийчу юхахьажийна. Цигахь кхин цхьа дов айдина цунна дуьхьал Украинерчу Винницин кӀоштахь, ГӀирма цӀе йолчу террорхойн лагерехь Ӏемаш хилла аьлла. Оцу хьокъехь тоьшалла дайта тхан цхьа бакъоларъярхо а кхайкхира талламчаш шайна тӀе. Террорхойн лагере нохчо оха хьажийнийла зуьйш. Амма билгалделира юьйцу меттиг Даймахкара бевддачу гӀезалойн юьрта юйла. Ткъа нохчочо даре дина ша бехке ву аьлла. Цо и ца дахь, жимахволу цуьнан ваша хьийзавар ву баьхна талламчаш, дагалоьцу Ганнушкина Светланас. Цо тоьшалла дарехь, декъаза хьал хуьлу Нохчийчу вухаваханчуьнгахь.